Main khe mana se nango, mana se nango. Maya sara man ya sak khalai lai hai se. Main khe mana se nango. Tipraland, Greater Tipraland mana se nango. Manya sok choba cholinai rwlai hai se. Tamo khai kisuta borok tongo. Kisuta borok tongo je Tipraland ni mungwi nai rajniti thwngnai rok bo. Borokno bo sinina nangnai hai se. Borokno bo mokol kainai ei borok Tipraland ni mungwi nai game thwngwi tongo hwnwi nai sinina nangnai. Botwi borokno se wai lamani theke, lama kebengnaini theke cut khainai obo bo kaisa hai se. Norok koyekdin ni video nukha na, chini borom gwnang Professor Doctor Manik Saha, chini Tripura ni CM, Chief Minister, je media o samani 2014 ni theke se Bangladeshi rokno rwkjaknai hinwi samani. Bono rwgwino ang kisa kok sanai. Chini Tiprasa rokno kisisa ang message rwna muchungo, as a Tiprasa wngwi. Tok khe omo se puila khai chwng Bangladeshi rokno chini Tripura ni theke rwknani abole kunu kam wng glak kha. Chwng 2014 ni hingkha khe khoroksa single point, single family no chwng rwgwi man glak ba rohoi man glak, bini Bangladesh o haino hai rohoi man glak. Kok khe omo se ang sana naio. Dorkar kwrwi. Ta rwda rwk, rwda rwkya, abono nai lab kwrwi kha chwng. Kok khe omo se tabuk 1971 ni da rwk, naki 2025 ni da, na 2030 ni da rohor, chwng abono dorkar kwrwi kha. Main khe chini kaisa no demand, chini ADC area no Greater Tipraland ba Tipraland swnamnani bagwi se chwng chesta ma khainai. Bongni general o 100 bar sitok phaitwng. Nakhe kuti kuti lakh lakh sitok phaitwng. Chwng abono headache nawi chini bokhorokno mihim rwwi kunu dorkar kwrwi. Chini kaisano chini ADC area no save khainani, Greater Tipraland swnamnani, Tipraland swnamnani obo se chini chaitokmung wngna nangnai, chini chaitokmung. Chwng nukha Indian government accord khaimani, bono bo bahai khe chwng implement khalai mano, bahai khe pressure rwi mano, chwng abo se ma nainai. Kebo kebo nukha kebengmani je chini borom gwnang David Murasing chini takhuk Delhi, Agartala ni theke Delhi pedal yatra khlaimani. Aro koyekjona leader khub kebeng kha ba hamya saka. Kok khe omo se khoroksa ex CM Radhacharan. Mwsa thangwi se kunu khlai maya je sinjo thangwi le tamo le tuphainai. Hai hinwi sao. Bini kok se nai di. Sinjo thangwi le tamo tuphainai phu? Sinjo bo kom ya. Nwng ta uansuk di. Sinjo bo nini dolni mai. Dol khikrok twi war kha hwnkhe dolni mai pura ses khlai mano. Bujikha? Ha khurwi nai, ha bisingo habwi mano. Nwng ta uansuk di je sinjo bo chikon sabo kunu khlai manglak hwnwi. Mwsa thang khe simino mwsa tuphai manai omo hai kok ya. Pedal yatra khlaimani bo Tipraland ba Greater Tipraland ba accord no tuphai mannani, tunani amoni ya. Bo kaisa jinis tuphainai omo hai ya. Kok khe omo se pedal yatra ni tabuk Indian government no je accord khlaimani ba borong assurance rwmani, abono chwng bahai khe dati dati implement khai di ba dakti dakti chini obono rwdi, chini manthai chini sokthai no dati dati rwdi. Omono pressure khlainani bagwi se omtwi rok step tangjago. Abo hamya da wngkha na? Nwng bo khlai di, nini step twi ba nini dimag nwng nini tamo uansuk. Nwng bo khlai di pedal yatra, Tripura to Geneva phano khai di yatra hai se. Tripura to America phano khai di. Oboni bo kaisa kaham no pedal yatra khaimani. Tamo nai di, Indian public nugwi tongo, David Murasing bongni to Indian government bai accord wngmani, abono borokno rwya karwi, rwya wngmani bagwi borok mohai khe khlai tongo. Indian public nugwi tongo, media nugwi tongo, media tisai tongo. Obo to kaham step no. Obo bo samung no hai se. Nwng bo khlai di hai se. Nwng bo chini Tiprasa rok mwthangjak ya, omo hai satokjakmani. Abono twinai ang bo Geneva bo himwi di nwng bo. Nwng bo phunugwi di. Nongni GMP rok bo. Abono je kaham khainai no khe kebengnani, rama bo kebengnani hai sanani amtwi mang se. Tei le kam kwrwi kha. Tipraland maya sara kunu tei lama kwrwi. Tei lama kwrwi kha mwthangjakna. Nukha le norok news o. Teibo happhai tongo. Boni bagwino kaisano chini lama. Kebono kebeng yakarwi chwng teibo tamo step khlaiman, tamo khlaiman chwng, abo se nainani. Indian government tam pressure rwi man, phari immediate chwngbo tabuk road block khlainai ubo laiyana hai se. Chini dimag bai, chini uansukma bai chwng khlainani. Chini Tiprasa aswk da thwi kwrwi kha, aswk da thwi twi wngbai twi. Chini thwi ba aswk da twi wngkha na? Ha? Cholo. Chwngbo chini bwkha bai tamo khlaiman. David Murasing bo Delhi pedal yatra khaikha. Karon Tiprasani chini accord tongmani rok abo implement dati khaijaknai. Chwngbo tamo khlaiman abo se uansuk di. Norok bo uansuk di. Tamo khlaiman. Tamo pressure rwi man. Abo se chini thwi pura twi. Jodi no accord mankha hwnkha tam saboni kaham ba. Jotoni no kaham. Jotoni no kaham le. Main khe mana se nango. Mana se nango. Maya sara man ya sak khalai lai hai se. Main khe mana se nango. Tipraland, Greater Tipraland mana se nango. Manya sak choba cholinai rwlai hai se. Tamo khai kisu ta borok tongo. Kisuta borok tongo je Tipraland ni mungwi nai rajniti thwngnai rok bo. Borokno bo sinina nangnai hai se. Borokno bo mokol kainai ei borok Tipraland ni mungwi nai game thwngwi tongo hwnwi nai sinina nangnai. Botwi borokno se lamani theke, lama kebengnaini theke cut khainai, obo bo kaisa hai se. Tabukbo tongo. Tiprasarok tabukbo thwi kutung tongkho, thwi aswk khe kutukjak. Tipraland mung, Tipraland ni bagwi nai hor bakhlai manai jat bo mahai bo tongkho hai se. Omo hai tongkho, karon thwikhe thwinai hai se, omo hai borok tongo. Ebono chwngrokno a borok khe. Cholo, chwngbo bwswk tamo khlaiman khlailaina hai se. Ebono kaisano chwng chini chaitokmung kaisa wngna nangnai, kebono kebeng kebeng ekarwi chwngbo phaidi, tamo khlaiman, wansuk laiyana hai se, immediate tongo hai se. Cholo, hambai jotonono. Kunu kisu hamya sajakma tongkhe nakardi, nongni buphayung, bo nongni bwta, nongni buphayung, takhuk bukhuk hisabai jodino o ani message ni bisingtwi kunu kisu hamya sajak kha hwnkha hwnkhe nongno nakar sano.